Bore da bawb! Wel, dwi'n gobeithio bod chi yn llawn egni heddiw, achos da ni'n mynd I ddawnsio un o'n hoff ganeuon ni. A dwi'n siŵr bod chi gyd yn gwybod y gan yma. Can Cyw a'i ffrindiau. Felly, cyn i ni ddechrau, be mynd I gyd ymlacio'r corff rhywfaint, ia? Felly, nawn ni ysgwyd y goes yma allan gyntaf I ymlacio hi. Sgwydwch y goes na? Da iawn, ar gell. Ydych chi ddisgyn drosodd, de? Ar breichio fan, ysgwyd y fraich I lawr, ac I fyny, ac I lawr, ar gall I lawr, ac I fyny, a lawr. A na ni ymlacio'r pen a'r gwddw fyd rownd, a ffor arall. A rwan, ysgwyd y corff I gyd. Da ni gyd Di ymlacio. Ac awn ni dros y symudiadau'n sydyn iawn. A dwi'n addo fan, mae symudiadau'r gan yma yn hawdd iawn. Yn gyntaf, unig beth sy'n gwneud ydy clapio. Felly, da ni'n mynd I clapio ffor hyn. Ac yn ôl. Ac eto. Hawdd. Wedyn, da ni'n mynd I wneud dwrn efo'n dwylo. I fyny. Ddwy waith. Wedyn I lawr ddwy waith. Fyny eto. A lawr. Wedyn, da ni'n mynd I glicio. Felly, cam i'r ochr. Clic. Ac yn ôl. Clic. Da ni'n mynd I wneud cylch mawr fel hyn. Wedyn, dod ar fraich yma, ar draws. Ac yn ola, da ni'n mynd I esgus bod yn giw bach, iawn? Felly, gwneud adenydd bach fel hyn I orffen. Ddydys I bod hynna'n hawdd do. Felly, efo'r gerddoriaeth, mae'n mynd fel hyn. Cyw, cyw, dewch bawb ynghyd. Hwre, da ni gyd yn hapus ein byd fod hwyl a sbri. A byd llawn lliw ar gael drwy'r wythnos yng nghwmni I cyw. Hawdd? Felly, 1, 2, 3, ffwr â ni. Amser deffro, dewch I ddawnsio. Na ni, felly codwch ar eich traed fan, pawb yn barod I fynd. Ymlaciwch y gorff na. Da iawn. Mae'n ddiwrnod braf, mae'n hael yn gwenu, mae'n amser chwarae, dewch I ddathlu. Mae Cyw a'i ffrindiau'n dweud helo. Helo. Mae'n ddiwrnod braf, mae'n hael yn gwenu, mae'n amser chwarae, dewch I ddathlu. Mae Cyw a'i ffrindiau'n dweud helo. Cyw, cyw, dewch bawb ynghyd. Hwre, da ni'n gyd yn hapus ein byd fod hwyl a sbri. A byd llawn lliw ar gael drwy'r wythnos yng nghwmni cyw. A pwy arall sy'n yna? Mae deryn bach a plwmp a bolgi a llew a jango yn ein byd ni. Dewch gyda ni I gwrdd â cyw. Gawn chwarae gemau a chawn ganu, peidiwch diffodd y teledu. Dewch I ymuno gyda criw. Cyw, cyw, dewch bawb ynghyd. Hwre, da ni gyd yn hapus ein byd fod hwyl a sbri. A byd llawn lliw ar gael drwy'r wythnos yng nghwmni cyw. Dewch bawb ynghyd. Hwre, da ni gyd yn hapus ein byd fod hwyl a sbri. A byd llawn lliw ar gael drwy'r wythnos yng nghwmni cyw. Da iawn chi bawb, o'na symudiadau anhygoel o fanna. Os ydych chi'n mwynhau, cofiwch, fedrwch chi wylio y fideo yma eto. Ac wrth gwrs, dewch yn ôl I ddawnsio fory. I ddeffro'n iawn ar ôl codi o'r gwely. Ta-ta bawb!